Saya Siti Sofia dari kelas IAT 4D ingin memaparkan sedikit tentang Musnad Asy-Syafi'i untuk menyelesaikan tugas akhir semester dari kajian kitab hadis. Selamat menyaksikan. Biografi Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i bernama lengkap Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Rantaian nasab beliau yaitu Muhammad bin Idris bin Abbas bin Utsman bin Syafi'i bin Sa'ib bin Ubaid bin Abdi Yazid bin Hashim bin Abdul Muttalib bin Abdi Manaf al-Quraisy Asy-Syafi'i. Nasab beliau bertemu dengan nasab Rasulullah SAW pada kakek beliau yakni Abdi Manaf dan selanjutnya sampai kepada Adnan. Beliau dilahirkan di Gaza, Palestina pada tahun 150 Hijriah. Ketika berumur 2 tahun, beliau dibawa pindah oleh ibunya dari Gaza menuju Mekah untuk menjaga nasabnya. Lalu beliau besar dan mempelajari Al-Quran dan Al-Hadis di kota tersebut. Pada usianya yang ke-20, beliau meninggalkan Makkah dan menuju kota Madinah untuk mempelajari ilmu fikih dengan Imam Malik. Masih merasa harus memperdalam keilmuannya, beliau kemudian pergi ke Irak dan belajar dengan murid-muridnya Imam Abu Hanifah. Setelah mendengar kehebatan beliau, Harun ar-Rasyid meminta beliau untuk datang ke Baghdad. Imam Syafi'i memenuhi undangan tersebut. Sejak saat itu, beliau dikenal secara lebih luas dan banyak orang belajar kepadanya. Pada waktu itulah, mazhab beliau mulai dikenal. Tak lama setelah itu, Imam Syafi'i kembali ke Mekah dan mengajarkan jamaah haji yang datang dari berbagai penjuru. Melalui mereka inilah mazhab Syafi'i menjadi tersebar luas ke seluruh penjuru dunia. Beliau melanjutkan perjalanannya ke Mesir dan sampai di sana pada tahun 199 Hijriah. Lalu beliau menyempurnakan kitab-kitab yang ditulisnya seperti kitab Ar-Risalah dan Al-Bun. Beliau juga dikenal sebagai ulama pertama yang mempelopori penulisan kitab usul fikih. Ketika ingin bersafar ke negeri Mesir, beliau berkata jiwa telah mantap untuk pergi ke Mesir, padahal terbentang di dalamnya gurun yang tandus. Maka demi Allah, aku tidak tahu apakah karena kemenangan dan kecukupan aku digiring untuk menuju kemenangan itu, atau menuju ke kuburan. Lalu takdir Allah menjawab pertanyaan tersebut, beliau digiring menuju keduanya. Beliau memperoleh kecukupan, beliau juga mendapat kemenangan. Dan bersebarnya ilmu, pendapat-pendapat dan fikih beliau. Setelah itu kematian menjemput beliau. Beliau meninggal pada bulan Rajab tahun 204 Hijriah pada usia 54 tahun. Musnad Asy-Syafi'i. Sebagaimana kita ketahui, penulisan hadis dalam bentuk musnad adalah model penulisan dengan cara mengumpulkan hadis yang marfu pada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan disusun berdasarkan nama sahabat yang meriwayatkan. Namun, pengecualian bagi para ulama ada juga yang tidak mendasarkan penulisan hadisnya berdasarkan periwayatan. Sahabat menamakannya dengan musnad seperti Ad-Darimi. Dinamakan kitab ini Musnad Imam Syafi'i karena kitab ini disusun berdasarkan hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Imam Syafi'i. Imam Asy-Syafi'i tidak hanya berperan penting dalam bidang fikih dan usul fikih saja, beliau juga berperan penting dalam bidang hadis dan ilmu hadis. Salah satu kitab hadis yang masyhur pada abad kedua Hijriah adalah kitab Musnad Asy-Syafi'i. Hadis-hadis yang terdapat dalam Musnad Asy-Syafi'i ini merupakan kumpulan hadis-hadis yang terdapat dalam kitabnya, yaitu Al-Qur'an. Penulisan kitab Musnad Asy-Syafi'i karena kitab ini lebih kepada corak kitab fikih sehingga penyusunannya pun berdasarkan bab-bab fikih, tidak berdasarkan abjad sahabat-sahabat Nabi sebagaimana kitab Musnad yang lainnya. Imam Asy-Syafi'i menggunakan sistematika penulisan berdasarkan tema-tema tertentu, lalu beliau menguraikannya dalam bentuk bab dan sub-bahasan. Dalam istinbat hukum pun Imam Asy-Syafi'i menggunakan dalil Al-Quran terlebih dahulu, baru kemudian hadis dan qiyas. Dalam Musnad Asy-Syafi'i ini ditulis berdasarkan periwayatan Malik bin Anas.